RDC me Amuru ma dong kikoboko-ni, RDC Osborne Oceng, larem Bosmic ma walonge kwede wacito Kisozi ka rwatte ki ladit lobo, ma walonge kwede wacito kwede State House ka rwatte ki ladit lobo. ma walonge kwede i yub mapadipadi, yub madongo pa NRM i Kampala ki i kabedo mapatpat i Northern Uganda. RDC ma dong ikoboko ka muro-ni, RDC Osborne Oceng, Dokta Omona PPS, Dokta Omona me State House i opic pa ladit lobo, Won kom me Amuru, Won kom ladit lakony LC5, in dong itye tung i cani i bal, tung i eni bene i bal, lakony in dong irac. In dong imito bedo kapten pa jo ma kitgi raco i kom Acholi ka weng. Won kom abic, LC5 lakony, winya maber. Wii po lok kom cente ma kijogo ki Ulaya me konyo megiwa ma mony ki police ocito olunyogi-o, goyogi, ka omakogi-o bene odetaining gin i kare ca lok angom i Amuru ma oweko wer ma mega ma an agoyo okatti ma kun waco ni megwu ber do ludok pa min Acholi tino odoko kapitol wo ludok pa mon Amuru. Wun wuweko omegiwu gang, wuketo cal ludok pa megi dano i intanet kun wun wukano omegiwu Bweyale, Kampala ki lobo ma woko ki ka mukene. I wi po wer eni ladit lakony. In dong itye i scandal me cene ma kijogo ki woko 10,000 pounds ma kijogo ki i lobo pa Kwin ma lutino Acholi gumiyo wanggi liking ka gukwanyo pound 50, pound 100, pound 200, pound adi, pound alip acel, pound adi ka kicwalo me konyo omegiwa ma kitye ka lanyogi. Wune bene wulanyogi i intanet. Wek wun wucam, wucamo ririyo, wucamo ki bot gamente, wugamo bene cente pa lutino pa mon ma lucan eni, tino acholi ma guyelle ayela mono pig wang mua ki i London, i England, wucito bene ci camo 10,000 pounds cwic. En in lakony kacel ki akol, wun dong omyero walwongu ni partners in crime. Man dok lok manyen obino en lok ma tye fresh la fresh fresh. RDC Osborne Oceng me Amuru dong ikoboko. Dokta Omona me State House, PPS, kacel ki Personal Assistant pa ladit lobo ma en obedo Kono Munyankole nyo Munyarwanda. An angeyo ni Nyankole gitye ka reyo rem i doggi nono. Banyarwanda aye tye ka loyo i Uganda. RDC Osborne Oceng, PPS Doktor Monna, Won kom abic Lakony, Won nyingwu kombeddi okatti. Ka wutwero cero lokke i forums egi-niko weng, wubin wucak cero lok bot lwak wek wawiny. Nyingwu katti i lok kom ngom pa Ojwang, The Lady Ojwang me Pawel Kal. Lok okatti i komwu wa ki evidence. Ngom pa Ojwang, Yaoshoni Ojwang me Pawel Kal. Wuteto dog ki men, wuribo dogwu kacel ki lutino awobe ma gitye neighbors. me ngom pa Ojwang. Lutino pa Ojwang omor adot i komgi ni gubedo adwi. Lutino pa Ojwang dong tye ka cito ka kwanyo twero me ngomo ki i cinggi pien wun dong gamente ominiwu opic dong tye ki power. Ladit lobo dong dealing ki wun directly en aye oweko Osborne in iringo kany idok kany iringo kany iti tye ka doko dit medde ameda nguti tye ka pong medde ameda ii tye ka bedi pum. In bene giketi i opic pud lawor maca do, an otim eni aye in ilyel ki i koma do. Nongo RDC ni in inongo ki i koma do omera. Ma Dokta Omona kicoyo i newspaper me Uganda ni Bosmic tye ka cito ka rwatte ki ladit lobo. Kare man Dokta Omona ocoyo waraga iri kit omyero in ibin icit i presenting kwede bot Museveni pien wubedo ka yenyo opportunity me rwatte ki ladit lobo en wod pa aryemo ni nyer kitiyo kwede me slotting in dano ki program gi pien in macalo Osborne ma nongo pud peya itye RDC ni o bot ladit lobo pe lare lwak kare ma wubedo i NRM ni but pien lawi awobe dong tye hot cake Kare weng nyiye tye malo kimito ni oo rwate ki ladit lobo otim nini otim nini. Dokta Omona dong obedo ka nako in ki i but Bosmic. Dokta Omona dong waco ni ah, we need to see this boy. Ah, we need to make an appointment for this boy. We need to kara man this boy ma Bosmic kitye ka keto Osborne Oceng bene ki agenda gi gin ki Dokta Omona ma gucoyo project proposals gucoyo kono ngo kono ngo gumiyo cing Oceng ya ka dong ladit lobo wa imito neno Bosmic in dong abiketo in i team pa Bosmic ci nino ca ma wacito Kisozi in from nowhere dong kiwaco in aye omyero i leading wan me cito Kisozi mono Dokta Omona kara man wutye ki agenda wu Wek gamente dong ocak neno lok komi, NRM ocak neno lok komi, ladit lobo ocak neno lok komi through Bosnigo team onongo peke ki access otiyo ki opportunity na ma nongo tye pira ni Dokta Omona pe twero penyo ladit lobo ni onen in directly kare cari konyoni dong romo neno in direct yes Pien dong itye RDC, omyero i making report kit ma watye ka kwalo ki ngom i Amuru, kit ma watye ka yako ki ngom. Pekona macalo an Bosmic, dano waco ni Bosmic uh, pe tye reliable. Bosmic ka in ibedo kwede dok loko wiye i komi i nino ca latela mo ki Kitgum waco kumeno. Neno. So in imito an abed reliable i yo mene, yo me kwo ngom pa Acholi? An kilwonga ni Mister Karak Wang Peding. Gin ma amaro i wi lobo-ni ma Lubanga otimo ma dong apwoyo iye Lubanga tutwal ene Lubanga opoko ngwincet pa dano tye patpat. Lakit timwu en me NRM en ma wumayo ki ngom wa pa jo muto wa ki jo makwo ma wumayo wucero ngom tetek doko megwu pien wumito mine ki abiro-ni. Ka onongo yam Lubanga tim rac, ket yangwincet obed mere acel keken ma kilego alega ka imito cito ka konye, ci icito bot lawoti idongo nge ya, konya ki ngwincet ka ci konye kwede. Onongo kono kwo tek tek mo i lobo-ni, wun lu NRM no onongo wubikano ngwincet-to wek dano mukene oto ki cito i igi pien cwinywu col. Ento apwoyo Lubanga, Lubanga otimo jami adek madongo. Lubanga oketo wa ni ngat acel acel obed ki ngwincete, ma bene ca mo keken ma imito tic ki ngwinceti, ituko icito itiyo kwede wa labongo goyo odi bot ngat mo. Ingak kadi lum kenyo, nongo migi migi, ibayo gin abaya woko. Kodi ingako i coron anga, kodi ingako i otel anga. Ngwincet ma megi megi mono aye jami maber ma Lubanga otimo me acel neno kit ma Rwot Lubanga lakica kwede. Ngwincet ka yam kilego alega onongo kodi olonyo oneko lucan-nu ki wai wek otongo ki cito iye pe okonye. Onongo bene wun jo ma i gamente onongo wubiwaco ni cit ingok citi-ni angoka wanen. Cwinywu col calo te ngo? Cwinywu col calo te gwok. Cwinywu col ma wangwu bene kwar, mukene dong wangwu lokke odoko col calo waya mucomo. ma tye orii i wi iro-ni. Ineno gin-ni? Jami me aryo ma Lubanga otimo maber dong loyo en aye Lubanga oketo um ngat acel acel tye bot en ma pe kideno adena pe ringo icito ni ladit RDC ke konya ki ume ko aywe manok yamona ocito ka tumo peke. Ineno kica pa Lubanga? Lubanga oketo ngat man ywe yamo ma mege ka dong nino ma myero oromo aye ci dong yweyone ojok. Mono program pa Lubanga. Ento Lubanga lakica owaco ni ngat man obed ki ume. Weko wun jo ma cwinywu col Pe onongo kare me nywaro dano dok tutwal pien Lubanga obedo lakica. Ka yam onongo ni wa um me yweyo bene yamo en ma tye yamo tye free of charge eni ka yam onongo yamo kilego alega ki botwu nongo lucan to i cing lulonyo ki lunywar lukwar wang ma mego ni onongo pe bilare. Jami me adek ma Lubanga omiyo Ki kica en aye omiyo kwo. Ngat acel acel bedo ki kwone, kono itye ki can nyo itye ki lonyo, kwo ma tye i in eni, kwo ma tye i ii enoni ma in iyweyo alur itimo ngo, kwo-ni megi, pal cwinyi ma yoko ni pup-pup-pi megi, pe ideno adena ya jal. An onongo ato oko nino aryo adek i gin kacane, kono abito oko matwal wek kono dok aleg kwoni ni abed kwede pi cabit acel. No, Lubanga opoko ngat man ki kwone, ngat man ki yamone, ot yamone, ngat man ki ot cete. Ci oweko Lubanga okonyowa kony mo. Kadi ka oryemowa kite nino ca oryemowa ma waringo wadok tung kwene pien muduku bedo kakakaka. Ngat man ringo ki ot cete i bongone. Ngat man ringo ki ngwinye i te lum. Ngat man kane kanene ki ume me yweyone. Ngat man kane en ki kwone man ma wumito wun wumito wujwik kwo pa dano ni kwo-ni bene pud konyowa wamedde ki ngwec. Aya, pien wun wubedo ka ryemowa, wanongo ni watye ka ngwec ki cingwa nono bidoko bal. An awaco ni, Now, wek an bene akwany jami ma mwoc, pien jo-ni tamo ni mega peke. Yang ma alonge ni mega bene tye, wek akwany mega bene obed tye. An dong ni akwany mega, wi lobo dong ni an labal. An dong labal. Ma kun an kitye ka ryema ki mac, ci an aring mere ki apoka yen aye cinga, ma pe mac bene. Mm. Wun jo moni ma wumito ni ka wun wutye ka neko dano, pire myero obed mit, ngat oto. Ento ka dong ngat owaye an bene ba, ka ibino ka neka an bene myero aneki-o, ni ngati dong labal. Defense dong bal. Ci an atye ka lok kedwu. PP pe PP okin ba PPS Dr. Omonna me State House. In ingeyo personal assistant pa ladit lobo. Kono Munyarwanda kono Munyankole ingeyo. Wun ni kwede wun aye wutye ka doro yub weng me mayo ngom i pawel. Pe wutye ka mayo ngom pa Ojwang kene, wutye ka mayo ngom pa dano mapol. En wun aye pien wun wutye ki upper hands bot ladit lobo, wun dong wutye ka fronting lakony ma bwolo dano ni en etye opposition. Wun dong wutye ka fronting RDC Osborne Oceng ma pud odonyo i tela ka rima mito lonyoko mito nongo quick money lonyo ma, ma kinongo ka tura pi oyoyot tye ka timo jami ko weng ni weke in case gimo dong bibedo rac gwok uh, kiromo kwanyo en ki dog tic mito ni dong yako dong oromo wubinongo peko, wubinyono kwak. En aye dog kare en ma wun wutye mere ka gwero lonyo pa dano tetek mayo ngom moko, forging documents, pien wun dong wutye ki scam ma malo me office pa president, wutye dong ki luduku, wun dong wutye ki twero authority marac, wutye ka yako ngom pa dano. Boss Migo Tim obino ka cobo cikkene ma yam en owaco bot lubol kwir me i Kitgum. Kitgum pe Kitgum ata ba, nyinge aye Kitgum, tyen lokke ni kit gum ma Lubanga omiyo ki kaka Acholi, nen ka oyaro ngom it Acholi, nen ka omiyo lutino Acholi makwir ma giloko labongo lum i te lebgi, kit gum eno. Kono iyet lukit gum ni ngo? Kono iyetgi ni ngo? Kono iyetgi ni ngo? At the end of the day wang adek ipwoyo bene gin ni lutino kit gume ba giloko labongo lum i doggi rom aroma kite nino ca oroma and team oroma me luo parliament and team Dan Daniel oroma lok ma guloko guloko straight bot ladit lobo i wiye goyo cuma i kom bao kikome ting head on gurwatte i yamo mone kite wan oloko kwede Wupwo Lubanga ni en lutino kitgu ma kicayogi-ni gitye ka celo kom atero ma mitte ni kicel, gitye ka bayo kom tong ma mitte ni kibar, gitye ka bayo kom nyig ricac ma mitte ni kibar dok tye i direction kikome ka ma myero ocit iye labongo gongo lok. Now, amito miyo tam manok. An kono in watta calo oluba Alfred, omara me bwogo. Wanne kwedi, an kilwonga ni latin pa nyako. Dano, an onongo atamo ni ki gange kene dano gwok mara, ma dong akato bene i kin piny woko kany. Nia olokke kilwonga ni latin pa nyako, latin pa nyako. Nyako-ni kara lamingi me bwogo, lamingi me gudo. Nyako ker, ka inen bwobo bene ot ker, koc kit gum bene ot ker. An twon laker mo ma ka inen atye ka lok i kom rwot mo ma tye kongola, wuwek aloki pien I have the rights and all the powers. Pien an nen calo dok atye both sides, tung pa neya bene atye i ot ker, tung gangwa bene atye i ot ker. An aye dong twon laker mo. Ka Rwot acana dek bedo Rwot, wuwi an. Wuwi an do. Pien dong ji okwero ni pe gicwale i palamen. Wuwi an abed Rwot pa Acholi, wek wunen ka acatowu. Wuwi an. Lok en ma an atye alokone eni weng, atye aloko lok me challenging rwodi ma pe twero lok pi lutukgi, rwodi ma pe twero golo oda bot ladit lobo. Rwot omyero wacci ladit lobo ni ao, an ka nongo kiwira ni an aye Rwot pa Acholi we. An otim pe aryemo, agolo oda, hey, ma angeyo ni kaka tye i ngeya, agolo oda wa lawi otal, kwany totok-ki ko iwer cit anyero cak tu. Were dok bene an, an ka onongo ni an aye rwot ma kiwiro ni kiwiro rwot pa Acholi en aye otim bosmic, paro ba ma wi lobo weng ngeyo. Wa kwin onongo be a ki Ulaya bino bino ka ka lega ni latin ah, latin pe iter pe iter won lobo kumeno ter maber pien nongo anyuto lok ada i wi ladit lobo pien atye ki power gin ma tye ka yelo an mere an atye ki power man ma kinywala i ot ker i bwobo kinywala i ot ker koc ento An wod lyer eni, wun Acholi pe wutye ka mito keto instrument of power i cinga. Kene twon pape ma pape ma celo dano ki leb ma bene bene kono apeke office ngat mo ni. An angeyo ni atye i office Acholi, office Acholi en dit loyo. Ngat mo pe twero bino ka ka kare di kal Acholi ni pien dong rwodi oling oko, pien dong rwodi dong tye ka gamo lim, pien dong kono lutela Acholi dong Gudoko mon mogo ma myero kigergi dong gin lutela cwiny dong myero abiro gergi ki ren mito abiro gero wa monwa gero wa gero wa megiwa abiro bene gero wa te lutelawa pien in ka dong pe itwero lok i wi ladit lobo ni kakany ingak kakany ingak pe otwero bedo calo uh, the late bishop Janani Luwum ocito ka lega lega pa Luwum pingo ma pe otwero bedo calo Luwum You cannot copy his good example. Why do you go to Mucwini wi gweng wucito ka ngo? Pe amito neno ngat mo kunu. Lutela bimato ricaji i yo Mucwini mwaka manyen wek ka anen laming mo ma pe twero daa calo kit luwum ma pe twero challenging. Kiwaco ni Amin onongo rac. Luwum owaco i wi Amin ni, An pe abitimo mitini, an abitimo miti pa Lubanga. Miti pa Lubanga mito ni kakani obed maber. Nye. Eno, lok kom ngom i Amuru. Osborne Oceng ki nga an pol kare ka akelo lok nongo atye ki evidences weng. Karatac ma wutero atera, wutye ka mayo ngom pa uh, Ojwang. Ya Ocono Ojwang, wun wutye ka mayo ngom meko. Eh? I, i, i pawel ca. I kal. Tye ka mayo ngom eko. Wun jo ma ngomwu onongo wun wutye neighbor, wubedo neighbors pa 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 Ojwang and family. Wucito wuketo adot me goba goba i kom i kom ni ni family eni family pa jo ma coyo adwi, family pa jo ma coyo adwi, joni gin adwi. Pien wumito gamo ngomgi wumi ki abiro wek abiro omiwu gin ma wun wutye ka yenyone-ni. Pe obitimme. An amito wacone ni an atye MP outside parliament. An atye an MP. An atye an honorable MP outside parliament and an aye atye MP pa Acholi General. Ka diki ma dong oyera ma kicwale i parliament ma pe kikwalo kwina ma pe kitimo ming ci dong abidoko MP me Northern Uganda. Pien I have the capacity. Ineno we? Atye ki adam ma twero weko an agwoko lwakka. Nile Republic idea. Wango, wango materializing. Wun mito nywaro dawu, mito nywaro ngawu. Megiwu ki wegiwu weng kibiyikogi i lobo Acholi. Lutinowu ki monwu weng kibiyikogi i lobo Acholi. Wun bene ka dong wutyeko neko Acholi dong ci kinekowu bene. Nyangkole mo pe obiye ni kiciyik in ganggi. Munyarwanda mo pe obiye ni kiciyik in ganggi. Ngat mo keken, wuneno jo ma gicato dano, all these traitors, wuneno ni teka guto, wuneno ni kicwalogi dong gang we. Kadi bedo myero ibed inge ni paco dong paco ba. Ada ka odoko to ma iciko town ki tyeni bai bai. Paco dong paco, nongo ikemo yo tu, ngunciti nongo okemo Kampala. Tewu marac, wun lucat acholi. Leba omyero obed bit. An awaco ni ngo? Ter calo ibalo abala, mogo daka kara nongo iyubo ayuba, kwo wi lobo ter calo iraco araca, kara mogo bene nongo iyubo ayuba, lawi awobe ter calo ibalo abala, lok kom acholi kara nongo iyubo ayuba, lyer mumako lucat acholi, lyer pa megiwu wun lucat acholi, omyero An, an ayeti pien an angeyo ni an bene won mac. Ayeti, in ngat, nicako itino cito anyim, in ngat ma itye ka nywaro acol, ayeti, an bene won mac. Awinyo luming mogo tye ka waco ni, Otim tye ka lok mapol twatwal, myero dong kong olingo. Don't give me stupid advice. Bal tye mapol adada i lobo Acholi. An ka ato, don't over, don't over worry about me. I nino ca ma an alwi ki Kitgum, ma an acito Gulu, dok alwi ki Gulu, Ma an adonyo i NRM apace, ma an atye i People Power apace paka pe amedo ki to. Ma an atye i NRM apace paka pe amedo ki to. Ma aa ki ki Gulu dong aringo abino Kitgum, amedo ki pace ma bene jo ma tye ka ryemo kora pe gumedo. Ai wa bene lutino awobe ma gumaka ni ma nongo gimito timo koma wek dano pe onen, Gibinyo koma abinya, gigoyi ki odoo ma kitweyo ki labitic ajut, wek pe kinen ret i komi. I kare ma atweyo wiya, atweyo cinga weng kany ki bandej ngo, atye ka winyo arem mapol kituca ki yat me kweyo ngo ma tye ka timme, kitimo ngo. Dano pe neno ret i koma, dano tamo ni atye maber. Jo-ni gitye ki diro me nek, kiboke aboka wek pe, pe, pe kom otyer, kiboke aboka. Lubo in, jo ma ineno kigoyogi remo tye okati, kitimo ngo timo ngo. Jone bene tye. An dong kigoya remona obikati i cuk ca. Dong gunongo ni this time wek human rights pe onge ni gin timo bal i koma, an ato me laliling. Wek kono UN bene pe obino na konyo lokki pien an ato me laliling. Omyero kibok an mere aboka, kigo mere momot momot, ringo tye ki iye, ki iye. En oweko ineno atweyo cinga, in pe ineno ret ento atye marac nongo dong ato atoya. Jo mukene, he laming, pe atye neno ret mo. In laming mo ma pe ingeyo ngo atye atime. Jo-ni gineko dano, in ito mere instantly. Nongo remo, nongo itye ka bleeding from inside there. Nongo kiboko aboka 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 kome oceko weng. Anga ma kome pe lit? Gin aye omyero guting muduku guryem dano. Ai nino ca tek dong atingo muduku adoko lamone pa pa Acholi maming. He, kwanyo muduku i kom gamente laming arac. Komedi cane ni Otim tye ka lok mapol tutwal nongo myero dong olingo. In aye we, in aye ilwi keda. In aye nino ca ilwi keda ki Kitgum. In aye ilwi keda ki Gulu ma giyenya ni kel kel ma motoka drone gin. In aye ilwi keda me ngolo borders en, ngolo border ki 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 Uganda donyo i South Sudan, a ki Sudan cito Congo, a ki i Congo dok dugo ki Sudan, a ki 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 South Sudan cito Khartoum, a ki Khartoum donyo i Egypt. Wun aye wucwala? A ki Egypt tuk me cito ka moni, wun aye wucwala? In ngat moni ba in lalyego. Why do you over worry? An dano ma dong adyere ni ka dong ineka kibiwaco ni kineko. Pien onongo tye ka lweny pi ngo Acholi?